Selamat pagi. Kami dari Solo New Car akan mempersembahkan video proses pengajuan kredit di BCA Finance. BCA Finance, bunga murah, proses cepat, syarat Mudah. halo bro. Halo bro, wah lo tiap hari datang terus nih ke dealer? Iya, bro. Nggak bosen nih ke dealer? Ya aplikasi sepi nih bro. Oh iya, nggak ada aplikasi. Kemarin aku ada nasabah Pak Abdullah. Nah, coba kamu kontak, kayaknya siap. dia sudah beberapa kali sih masuk BCA. Oh gitu. Jadi, Nomornya berapa bro? Oke, ini nomor saya. Coba segera kamu hubungi aja sih. Nah, Oke, ini siap. Pak Abdullah. Oh, siap. Oke, ini langsung saya hubungi, langsung saya proses aja bro. Oke, makasih ya. Terima kasih ya bro ya. Nanti kabar-kabar ya. Siap. Oke. Oke, makasih. Halo, selamat pagi. Dengan Pak Abdullah ya? Ya, saya Irfan Pak dari BCA Finance, temannya Mas Akbar dari dealer Honda. Ya, Bapak ada pengambilan Honda CR-V ya? Iya, Bapak untuk hari ini saya bisa ke rumah untuk survei, sekalian ngambil syarat-syaratnya. Oke, kalau gitu bisa, nanti sekitar jam 12 ya Bapak, saya ke rumah. Ya, terima kasih Bapak Abdullah. Pagi. Ya. Oh iya mas. Ya yang turbo mas. Oh ya bisa saya longgar. Ya. Oke mas. Terima kasih mas. Ya, Mas. Mau tanya rumahnya Pak Abdullah mana Pak ya? Pak Abdullah, Juragan Pite. Iya. Oh ya. Itu mana Pak? Awas. Oh gitu. Itu Pak Abdullah udah lama Pak usahanya Pak? Oh itu udah lama itu dari bapak itu. Oh. Iya, Mak. Ada yang bisa dibantu? Enggak, ini saya cuma mau ke rumahnya Pak Abdullah aja. Oh, itu juragan ayam gede ya, Mas? Oh gitu. Iya. Oke. Yaudah, terima Oke, kasih Pak. siap. Ya. Selamat siang Pak, tempatnya Pak Abdullah. Betul Ya, mas. saya Irfan Pak dari Oh, iya. BCA Finance. Oh iya. Iya. Boleh minta waktu Oh sebentar iya. Pak? Mau apa mas ya? Mau ngambil syarat-syaratnya. Oh iya iya. Duduk dulu. Iya, iya. Ya apa lagi mas? Sekarang sini. Mau minta tanda tangan kontrak Pak? Loh, kok bisa? Baru datang tadi pagi loh. Iya Pak, kan BCA prosesnya cepat Pak. Oh iya iya. Coba sini tak lihat kontraknya dulu. Ini Pak. Bentar mas, tak lihat Iya. kontraknya dulu. Cek dulu Pak, nanti Ya. kalau dibaca-baca dulu aja. Ini mas. Oke Pak, terima kasih. Ini sudah ditandatangani. Berarti ini proses untuk BCA Finance sudah selesai. Nanti tinggal untuk tunggu unitnya aja. Nanti unit bisa dikirim di rumah Bapak. Mas, kok ini prosesnya cepat banget kalau data dari tadi pagi diambil kok sore udah selesai tanda tangan. Yes, gitu. Iya Pak, proses kita emang cepat sekali, one day approval karena pakai mobil entry. Halo, Mas. Siap. Duduk, Mas. Duduk. Oke. Ini bisa dibantu nih, Mas. Saya di Sunda ya mas ya. Betul, Mas. Ini kan saya baca-baca dari internet itu ada aplikasi BCA kredit. Terus aku punya uang 50 juta mau ambil 3 tahun. Itu kok di aplikasi tersebut cocok mas. Itu beneran ya mas ya, hitungannya valid ya mas ya? Oh oke. Kalau BCA Finance otomatis valid mas, gitu kan? Karena dia juga sekarang udah go digital,
Dia juga nanti tinggal Mas data, kalau boleh nih aku hari ini minta KTP-nya Mas, biar aku fotokopiin, biar aku foto juga, nanti langsung bisa aku forward ke CMO-nya. Karena kita juga pakai BCA Finance Apps kayak gitu. Oh ya bisa. Saya boleh minta KTP-nya biar saya forward. Ada Mas ya? Oke. Saya boleh minta KTP-nya. Rencana kalau misalnya mau jadi nanti STNK atas nama siapa Mas? Atas nama saya sendiri Mas. Oh, atas nama Mas sendiri ya. Rencananya nanti mau ngambil warna apa? Putih Mas. Putih ya, oke. Ini sementara KTP-nya sudah saya foto. Nanti data-datanya saya forward lewat aplikasi BCA Finance. Nanti langsung saya forward ke CMO-nya langsung. Nanti CMO-nya yang langsung hubungin Mas. Gitu ya. Oke, terima kasih. Nanti perkembangan prosesnya bisa kita kontak-kontakkan lewat WhatsApp ya. Iya Mas. Oke, gitu. Oke, gitu Mas. Ya, terima kasih banget. Terima kasih Mas. Oke, ya. Halo bro, wih masukin aplikasi via BCA Apps nih, Pak Yuda ya? Oke, gua full up langsung ya. Thank you bro. Siapa Pak Yuda? Pak Yuda, anu ya, masukin ini ya, pakai BCA Apps ya? Iya Mas, kemarin itu ketemu Mas Aziz terus masukin iseng-iseng coba di APBS itu kok cocok angsuran dan DP-nya. Oh gitu. Oke deh Pak, siap kita proses. Saya butuh data-datanya. Nanti tinggal saya foto aja.